Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Raporto. Rakonto laut legita en 5 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la 3. parton. Tiel daŭris la tutan semajnon. Gis ili sidis prescau solai en la cantino sabate posttagmeze. Ne estas laborgrupoj sabate posttagmeze, clarigis Johano. Citio donas al ni la bonŝancon trankvile studi la eventojn de la semajno, sed ne ĉi tie en ĉi tiu grandega manĝoĉambro. Ni trovos pli komfortan lokon. Post kiam ili demetis siajn pletojn, Johano ne direktiĝis al la elirejo, sed prefere al ŝtuparo, kaj kune kun Maria ili suprengrimpis pli ol 30 ŝtupojn, la saman altecon kiel la manĝoĉambro. En la supra etaĝo estis pluraj pordoj, kiujn oni nur povis malfermi per ŝlosilo. Johano malfermis unu el ili. Malantaŭ ĝi estis komforte meblita salono, kun grandioza vido de parka pejzaĝo. Nu, Maria, kion vi eksciis ĝis nun? Johano demandis, dum ili ambaŭ sidis en komfortaj foteloj, unu kontraŭ la alia, kun taso da kafo en la manoj. Sen dubo, la kantino riĉigas la lernejan vivon, diris Maria, formulante siajn pensojn. Precipe ĉar studentoj rajtas konveni tie posttagmeze por fari siajn hejmtaskojn. Krome, multaj navedantoj povas ĉeesti la laborrenkontiĝojn ofertitajn nur, ĉar ili ricevas nutran tagmanĝon ĉi tie. Kaj sen la navedantoj, multaj laborgrupoj eĉ ne ekzistus. Tio signifas, ke multaj el ni ne povos pasigi niajn posttagmezojn kun niaj lernejaj amikoj. Tre bone, Maria. Kaj ĉu vi estas kontenta pri via esplorado? Mi ankoraŭ ne komprenas la originan instigon por la konstruaĵo. Mi volas diri, kio elspezas tiom da mono nur por ke kelkaj studentoj sentu sin iom pli bone. Ĝis nun ĉiam estis buĝetaj reduktoj en edukado. La lando ne volas pagi al ni pli da instruistoj, kvankam ni ĉiu aktive partoprenas en la laborgrupoj. Kompreneble, la laborgrupoj ne funkcios tiel bone, se ili ne estos bone administritaj. Jes, Maria, vi pravas. Kaj kiel vi sentis vin? Ĉu vi amuziĝis ĉi-semajne? Ĉu vi venos kun mi denove venonsemajne? Estis bonega sperto, ne nur la raporto. Mi ŝatus daŭrigi. Do se tio ne ĝenas vin? Tute ne, kiel mi diris. Eble vi ŝatus aliĝi al la bandpraktiko merkrede vespere. Mi kondukos vin hejmen poste. Mi demandos al miaj gepatroj, ĉu mi rajtas partopreni, kie ĝi okazas, kaj ĉu mia nivelo estas sufiĉe alta? Nia profĉambro estas ĉi tie en la konstruaĵo, en la kelo.
tiel mi pensus che vi interesigios, cae vi certe estas suffice bona por sen problemo ludi cun ni. Facte, ni jus comences construi repertuaron. Ciu vi volas diri che estas io cion vi ancora ne povas fari perfecte, Maria Encetetis? Nu, mi paroles pri la aliai knaboi, Johano respondes sen tracti la alludon. Cetere, vi mem scias che ne existas tia afero kiel perfectezzo en musico. Yes, mi scias, cae nun mi prefere iru heimen, alie mi eble comensos fari neratiain aferoin. Kiel en amigi, Maria aldones en sia menso. Johano accompanas sian camaradinon alla biciclo raco de la lerneio cae adiaues shin mansvinge. Gis lundo. Bandprofludo. La semaino comencigas lundon matene con Johano persone controllanta ciu Maria passigas bonan semainfinon, cae interchangianta quelcain vortoin con sci antau sciai amicinoi. Cae plie li ancau salutas sciain amicinoin lau nome cae desires al ili bonan comenson de la semaino. Lau Maria cion causas la rapporto, pri ciu si labores, cae la facto che si accompanes Johanon ce liai postagmesai agadoi. Tion saman postagmeson, sia argumento acquiris plian substanson. La dua laborgrupo effective deves conveni en la musiceio, cae shaine tiel ocasas la antauan semainon, sed nun ilin forpelis studentoi de la 12ª classo, kiui voles profludi musicalon tie. Quancam Johano haves prioritaton, char li reservis la musicchambron pli frue, li cedis. Bone, jen ciu por hodiau. Daurigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, porce vi ne maltrafu mian venontain filmetoin. Gis.